gamot nga mapapawaw, katiimas na dahi linutok nga bitwalas kakabsat. Itsura na pa'y langanan, ay na nagimas kang kabsat. At syempre sakbay tayo nga aglutok at imbabad ko nga na dahi tibukol ti bitwalas tayo. Itigard amukon nga medyo na luk ng dahi tibukol ti bitwalasan, ay kat nagaron na kon kakabsat. Gapo-garod na nalamis ti panawon kakabsat, kin agarbi-arbis kat dagiti yung uring kakabsat kat nagrigat damot nga pumudutan, aya nagrigat da nga aronan nga tumalab dahi ti starter nga ginatang ko kakabsat. Iso nga pinagas ko nga inaronan ti chinelas kakabsat ko, dahi ti kakabsat ko chinelas ko nga inalaga kakabsat ngum tatay ket pagaron kon kakabsat ko baring rumubrob dahi ti arona ako. Imbuhos ko nga am amin nga powers ng kakabsat, pinay papaypay akong kita nyo nag-ispol dahi ti nga uring ko. Uray garon naglami isti panawon kakabsat ket ay na nagkalinduusan naktilinget kapapaypay ko dahi ti aron nakakabsat ko ngum kaskas di matlat gapo-garod tama utak dahi ti kabsat yu wais ko naman ay kat ginamitak ti blower ti buok kakabsat. Ay na nagalisto gayam si kayaw ne kitaan nyo ne diba? Dahi talag ta nakarugrugit mo't amabi ng kakabsat ko. Ngitaan nyo dahi ta semento wano tiles kakabsat amin nga diding permit rugit na. Dahi tagaroon kakabsat na arunanan ay kat insaan ko dahi ti magic nga banga kon kakabsat. Sa tayo mo't ikabil dahi ti karne kakabsat ko na iniwa-iwak ti babasi. Pag-urayak garod nga lumok ng dahi ti bitwelas dahi kakabsat ka inyid dahi dak palang kakabsat. Sakbay reply nak dagiti comment yu kakabsat ko. Ay na tibayag na nga lumok ng dahi ti batwelas uray naklang makaturturog kakabsat ko. Insuya-suyab kun ati nagdadakkel amoyo mo dahi ti kabsat yun. Kudwa oras nga rodan di napalabasan kakabsat ko. Ay na in-check ko dahi ti bitwelas tayo. Ay na natangkan pa ilang kakabsat ko. Nasilawan dahi ti KLCC kakabsat. Samantala itay kakabsat katawang pay silaw na dahi ta. Pinadas ko garod nga nginat-ngat dahi ti bitwelas kakabsat no medyo mabalbalinin. Tabay adda nakita kakabsat nga ti amukid din kakabsat ko kaan-anak ti ipus. Ay naamot gayam kakabsat ko. Tapamintamot gayam. Kayang kumaday ti bitwelas kung kakabsat ta ibling ko kumakid din ka. Saan ti makabulan kakabsat kami nagpalpalok ng ko dahi ti bitwelas ay na medyo mabalbalinan. Iso nga igisa-gisa tayon kakabsat ko tano umayam mo ti banglunan kakabsat. Nagkabil na karitan ti bawang kakabsat ko inunak man tano mas nabangbanglo kakabsat medyo paksatan ti basit ay ti bawang na sak insaruno kakabsat dahi ti sibuyasan kakabsat. Sabay imekos tayo kakabsat unay nagbanglukan kakabsat ko. Matan insaruno nga inkabil dahi ti nabati nga karneta ay kakabsat sakot imekos. Pre, aramidan tayo ti amin tano mas lalong umimas dahi ti bitwelas tayo kakabsat. Tanay na bayag nga panawunan kakabsat ko 20 years na nga anak nakarman. Ti kastoy nga loto ti batwelas kakabsat ko. Dahi ito'y nga gundawain kakabsat inkabil ko dahi ti bitwelas ng kakabsat sakmaninan mekos ng kakabsat ko. Sak insarunumot dahi ti ketchup tayo dita Pilipinas kakabsat ko na pang kupay ginatang DJ Pinoy Store. Naimas gamin kakabsat ko ti ketchup tayo dita Pilipinas na medyo sumam-isamit kakabsat. Kitaan nyo na nagimas nga talaga. Inakumulay dahi ti bitwelas tayo kakabsat lumabagan kakabsat ko kasi labaga dahi kita na pipintas nga sipit yung kakabsat. Ray naman nakngarudon kakabsat ko ay naunay nagimas kan kakabsat ko. Ida-idak pa ilang kakabsat pag-urayan nga medyo maatyanan dahi ti bitwelas tayo. O dahi tan kakabsat ko dahi ti bitwelas tayo ay nakulay na palang ni unay yun. Nakakatakamon kakabsat. Ay kat mangantayin kakabsat ko syempre at dati inapoy ko tinga nakaredin. Una yun nagimasin. Ay na pinartapartakak ti sumubo ditan ta permiti bisin kon kakabsat ko tamano nga oras ko talaga nga pinapalok ng dahi ti bitwelas kakabsat. Nagimas nga talaga ti bitwelas nga dati ketchup na kakabsat ko. Ay kat intakdo-takder ko pa yun at iparayag ko diti KLCC nga aksidanak tata ti bitwelas nga at dati ketchup na. Nagimas nga talaga ti pakiramdam no
after ng hirap, sarap nga kung nakada kakabsat. Kat nagrigrigatak nga linlut-luto, ginagrigrigatak nga inararunan, dahil paglutuan tayo itay kakabsat ko. Paapalang kayo kakabsat, subwang kayo, ag nga kayo kakabsat. Wadiyo kaya syaklatan kakabsat ko, apo unay nagpudot kakabsat. Ngam sige, subulat ta kakabsat ko. Uray na pudot latta kakabsat ko, at binakbanatak latta kakabsat ko. Tapernigar tibisin kon kakabsat, ingkoy-yakoy ko pa yun ang kakabsat ko. Alansigin kakabsat ko, agbabay tayo ti kabsat yun. Taibusan na pa tayo ti labay na kakabsat ko.